Riba e fecha aki, djabièrnè awo, nos lo trata i presentá dos obra, dos buki, nos ta mira nan akinan ariba e pantaya, ku e promé mi ta bisa lo keda presentá pa nada ménos ku Lady Ari, Ariana Chirino, Ariana Koolman Chirino, kende lo presentá e buki aki ku ta pa, mi ta bisa, edat di skol primario, pero tambe pa hende grandi. E flor tristo. Den e buki aki Ariana ta hiba nos riba un biahe di konsientisashon pa loke ta trata sina awor aki e loke nos ta bisa partinan ekológiko, pero sobre todo naturalesa. Kon anda i pakiko mester anda di forma positivo ku naturalesa. E di dos buki ku lo keda presentá ta nada ménos pa señora Maria Karg di Hulanda, e persona aki oriundo di Surinam, pero ku 19 aña ta bai biba Hulanda i e ta studia aya, e ta antropólogo i den e forma aki e ta trese e historia, e ta hasi un rekorido, un biahe den e mundo di su antepasadonan te mi ta bisa na fecha resien den kuadro di abolishon di sklabitut. Pues ta trata un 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 historia personal di su famia ku e a bin deskubrí despues ku su papa ta fayesé den un kaha repleto di rekuerdo. I e lo hiba nos riba e biahe aki trese nos te na fecha kon el a bin deskubrí, mi ta bisa, su pasado i e relashon ku di e sistema e liña kòrá e e loke nos ta yama e historia kolonial hulandes na otro lugá. Un biaha mas, Biblioteka Nashonal huntu ku Departamento di Kultura Aruba i mi persona Mirto Laclé kier a ekstendé na tur hende e ta un aktividat grátis pa ta presente desde di 5:30, e programa ta di 5:30 pa 8 or, por bin mi ta bisa rònt di ora nei algo promé nos ta bisa pa bo haña bo lugá, tin invitadonan i nos ta hasi esaki grátis i ku amor, ta un trabou den ekipo, nos ta hasi esaki e generashonnan hóben ku tin aki pa mañan ta adulto sano i ku mi ta bisa un mente limpi pa lesa.